Terra delle ser, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, terra que te da tempo de nacer, está ya pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra delle ser, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, déjate levar por lo natural, algo que te pide volverte a topar. A canteira non para. A porta non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra delle ser, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, terra que te da tempo de nacer, está ya pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight.
motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Bienvenidos. Comienza la primera semifinal de este campeonato gallego senior femenino, primera autonómica. Vamos a iniciar la presentación de los equipos. En primer lugar, el equipo visitante, Club Baloncesto Allariz, con el número 4, Ganadera. Con el número 5, Noelia. Número 7, Clara. Número 8, Laura. Número 9, Sara Piñeiro. Número 10, Sofía. Número 11, Carla. Número 12, Carmen. Número 13, Sara Quinta. Número 14, Elena. Número 15, Sara Martínez. Y número 17, Jessica. Entrenador, Aniceto Tito Fernández. Como delegada, María Gil. Y el preparador físico, Juan Sánchez. Continuamos con el equipo que actuará como local, Club Baloncesto Laracha. Número 3, Aula. Número 6, Lucía. Número 8, Luz Moreno. Número 9, Sofía. Número 10, Jimena. Número 19, Irene. Número 21, Antía. Número 30, Daniela. Y número 47, Pili. Como entrenador, Cito Caballo, y como delegado, Kenzo Lemos. Buenas tardes a todos, esperamos ver un gran espectáculo.
motivación non para.
Terra delle ser, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, terra que te da tempo de nacer, esta a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra delle ser, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, déjate levar por lo natural, algo que te pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra delle ser, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar, terra que te da tempo de nacer, esta a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight.
Terra delle stelle, terra de soñar, terra que te pide tempo da jugar. Déjate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada.
motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada.